Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó? Gorí ICJ kuwuror maze ziín funani ókkol soler, iínor mutalek de hóbor ókkol beca beci uçí de asé. 2016 maze de asé, kuttára su, kuira su, uira su hoó de ite Arkanor maze zaiyóre de asé, zatturar dórmo gorí koumore uskai di, tarár British ókkolore uskai diyóre de asé, Rohingya koumore genocide gorí di, gerai di híyanot de, ar uira sur uggwá dhoóñr asé de, Tidagu ne Midagu hoó de gainja, ite uite, ar Min Aung Hlaing de asé, tarár hotáre support gorí, Min Aung Hlaing tarár hotáre de asé, mani sáñt diyóre Rohingya koumore genocide gorai de yián sobutor sáñte ICJ kuwuror maze ziba ICJ r céne Suleiman hoó de uggwá fuaye ite tuli dóijje hoó de. Buzón né? Document sobutor sáñte uira sur nam agiyé goi, Tidagu ne Midagu hoó de Londaiya, Toijja, ita nam agiyé goi, Min Aung Hlaing nam agiyé goi. Hotá buzón né? Tóile mor báiyain, mumikká kiyó óiye hoó de ziníc añára intizar goró, Allar hañsé beci beci dua goró, bazi ókkol, añára Rohingya koumolla buli yián de asé, beci ekkán añárar, mani Allar niyamot, beci ekkán cúndoijja wokto, ibár maze añárattu hámaká Allar hañsé dua gorón sa, taki añára Rohingya koume de asé, zulum hái de híinor de asé, bodola faiban, insaf faiban, bazi ókkol buijjó né? Ar eçé to ekkán hóbor eçé uçí aiccé diya. Military torfóttu zibá commission banaiyóre Netherlands or maze di feçáiye, funani solibo de area, Kukulang itar nam. Itar fusong goríyore ar uggwá Tidar fúne gina uggwá maiyafua Bormar. Military fokko óiye giyé de area. E hóbor yián hoddúr sóiyi, hoddúr golot hoi no fari, añí zinna icára di yián area. Ettú hoó de, Netherlands foóñsiyóre, Min Aung Hlaing loiyóre asé ítara taallukat cúri félaiye. Zibá internet loiyóre zibá taallukat goittó, buijjó né, online íba hári giyé hoór. Ítara dái giyé hoór, hoitó sádde, buzón né? Ítara eçé taallukat cúri félaiye, hoitó sádde. Min Aung Hlaing loiyóre taallukat cúri félaiye. Ehón tará net loiyóre de asé online ottu taallukat gorí no farer, en hoitó sádde, hotá buijjó né? Toi ibá media hoddúr sóiyi hoi no fari, baral hotá yián eçé media ottu hoó de area. Toi fura koumore abbar hoóinde bazi ókkol, mujrim ókkol, iín gañtor bútottu tuliyóre loi aiyé de dehá za document sobutor sáñte. Ítara inkar gorí no fare de endilla sobut ókkol dehár. Hotá buijjó né, uira tuiye, Arkanor maze aiyóre 2016 maze bekkúne deikkó, añí onorare to tama gorí dilam. Budirong or maze, Utamaka maze aiyóre de asé, er mutalek hoilde, Arkar armyr hoó de, iya hoó de añárar Borma mulukor iya, Mog bagi ókkolor bol, añárar bol en hoilde ri, en gorí tula dilde Mog bagire, ei uira zoiti. Tarár koumore tela di, British ókkolore tela di, Rohingyare genocide goríbolla buli ere de Ma Ba Tha party banai di giyé de ibá, ítara duní zon, ei tor duní zon. Duní zonor nam aigiyé goi. Ar ekkán hotá hoilde uore tui uwa, te mi uwa hon sáta, ken gunda so, te mi uwa hon sáta. Fet buri hána háile, hoilde añára Rohingya zubanor maze hoó de uwa. Ki hábi háile goi, tor hákiri okto aigiyé háile goi, hoó de uwa, endilla hoi deri. Te mi uwa hon sála hoi, mani, hotá endilla hoi deri. Bát fet buri háile goi, tor hákiri okto aigiyé goi, en hoire, Rohingya koumore de asé, engori thesara ere hotá hoile, zara koumore uskai diyore, in bekkún, ere bekkún tar, mani, Facebook or page óite, ite hotá hoilde, hín óite, document sobut bekkún ere loiyore ICJ court or maze tuli diyé de. Toi fura Rohingya koum dua gorí, bazi ókkol. Añára Rohingya koum, duniyar torfóttu añára insaf faifán. Ar de asé moidanor maze zine joddojohod gorí nizor hók olla buli Mog bagir nam aiyé fán, hás gorí Arkan hotá. Mog bagir nam aiyé fán. Mog bagi yó añára Rohingya koumore zulum gorer de yián. Mog bagir nam aiyé fán. Zeddúr faro eddúr, mor báiyain, Allar hañsé dua goríba, zarare ze Allaye zeddúr toufik diyé, Mog bagi genocide gorer de Rohingyare, iínore yó ICJ court or maze mujrim thóraiyore, ei giyar dóilla, uira su, kuira su tarár dóilla, Min Aung Hlaing tarár dóilla, mujrim banaiyore ICJ court or maze tulibálla kucíc goró bazi ókkol, Mog bagi lagatar zulum gorer Rohingyare, aijjó Mog bagir nam no aiyé, Mog bagir nam aibó fán lager, Mog bagilla yó mujrimana zin horkot ókkol goijjé Rohingya loi. Iínor de asé, uçí aiyé fán duniyar muntu bazi ókkol añára dua goríba. Mog bagi yó Rohingyare genocide gorer de yián. Mani, ICJ court or maze duniyar de asé, criminal court or maze uçé fán. Dua goríba bazi, Min Aung Hlaing. Ítara mani koumore uskai dilde hotá hín óite, document hín óite, Facebook or sobut wagaira hín bekkún loiyore. Document sobut sáñte ehón time ki goijjé de 2016 óite loi. Rohingyare genocide goríbolla, ítara de asé Ma Ba Tha party hoiyore, gain bainiyore de asé Rohingyare genocide goijjé de hín. Sobut sáñte ítara zuban loi dua Facebook or maze ítara hín lekáleki goijjé de Rohingyare genocide goríbolla. Iín bekkún document sobutor sáñte ICJ court or maze asé, ebar maze tuli diyé diya. Buijjó né? Iín fúniyóre bóle ítara tiní zon ya Nefidor maze arbar uggwá dol óiye. E dol óiye de íba de asé, agor dóilla ende dol óiye de no. E ítara ódin moksod loiyóre dol óiye de, zettór maze ICJ court or maze ítara de asé fúnali document sobutor sáñte soler, e uira tu kuira suite loiyóre, tóile ítarattú ya gúm háram ói giyé goi. Hotá buzón né? Te eçé beci lamba gorí hoó, baiththá gorí onora buzó fán hoi diba. Te buzá de incállah, biiznillah, fura Rohingya koumor loi mukáte bazi ókkol añára kessú gorí no farile komse kom dua to gorí no fari, gorí farir. Fañs wokto nomazor maze dua goijjum añára, añára Rohingya koumor genocide or mamala solodde ICJ court or maze, yiánor maze añára Rohingya koum insáf fai fán. Allar hañsé dua goijjó bazi ókkol, óde mujrim ókkol, mujrim ziíne Rohingyare zulum goijjé, ítara zulumor notija foijjonto foóñse fán, anjam foijjonto foóñse fán. Allar hañsé dua goijjó bazi ókkol. Kone sal Nuin sábore interview goijjé, interview maze diyan sual goijjé, sualor juab, kabile kobul juab diyé, macállah. Añárar Kone sal Nuin sábe bála goijjé diyan bála goijjé hoó foribó. Hóraf goijjé de yíano, muiyótte cúru gorí fura Rohingya koumottú ín dehái don, zanai don, hók mane hísabe hóraf fán hóraf hoó foribó. Lekin aññí dekí de yían ekkán kafi kabile kobul interview diyé, yían Bangladecór loi ekkán message óiye, fura duniyair loi ekkán message óiye, fura Borma mulukor zedún koum asé hókumot óite loiyóre bekkúnolla ekkán message óiye yían. Tóile foóila cúrur sual óilde, Bangladecór címar intida asé, ARA party loiyóre maramari óiye hoiyóre 50 zon manúic Bangladece dóriyóre Bangladecór BGB ye media maze aiyóre interview dedde, iín ARA r manúic 50 zon iín, RIM oró dui tin zon asé, ARSA ró dui tin zon asé, en hoiyóre Bangladecór torfóttu boyan diyé. Lekin yíanor fisé aññí dekí de ekkán rac, ekkán beci hók, yíanor fisé luwari de endilla dekí kella, manúic ziín Bangladece dóijje hoór, hátiyar dóijje de party yían hoiyóre boyan diyé, ARA r manúic hoiyóre boyan diyé. Nobi Hussainor gurufór, Nobi Hussain Hakor gurufór manúic hoiyóre boyan diyé diri. Tóile manúic iínottú foóila nomboror maze dress nái. Hátiyar dóijje de partyr honó dress nái. Ar uggwá maincóttu yó uggwá hátiyar uddá nái. Iín hodún sailé public maincór dóilla. Na ítarattú dress asé, na ítarattú hátiyar asé. Tóile Bangladece boyan dedde manúic iín de asé ARA r manúic en hoiyóre. Tóile yíanor fisé ekkán hók luwari de asé, ziyán muúmikká añáráttu báfi saá foribó. Aññí buzí de mosola yían bana sirir hátiyar dóijje de partyr mosola noó, eçé oinno mosola yó asé. Oinno dhoilla mosola yó asé, age zaiyóre mediar torfóttu aró ki ki ókkol uçí aiyé yíanolla entezar gorá foribó en hoódde. Buijjó né? Te dusra sual óilde ICJ maze ziín de asé hearing ókkol soler, fúnani ókkol soler, cólic ókkol soler, yíanor mutallek sual goijjé de, yíanor juab maze kafi mane cúndor gorí juab diyé. Foóila nomboror maze ziín de asé eçé fúnani ókkol soler de eçé Gambiyar torfóttu adde ar de asé FFM or torfóttu yó, ar IIM or torfóttu yó, ziín de asé eçé tuli dóijje. Rohingya ókkolore de asé keéngorí zulum goijjé de yíanore de asé eçé tuli dóijje. Sobutor sáñte, document sobutor sáñte eçé tuli dóijje. Buijjó né? FFM or torfóttu yó tuli dóijje, IIM or torfóttu yó fura Bormar maze, Borma hókumote de asé, eçé zulum gorédde iínor sobut documentor sáñte tuli dóijje. Tóile yían de asé, yíanor maze militaryr torfóttu de hámaha mane inkar goríbo. Militaryr torfóttu hámaha inkar goríbo, inkar goillé yó. Runi Salim hoódde inkar goillé yó, inkar gorí hári no faribó. Court or torfóttu judge de asé, yían ziín document sobutor sáñte faiyé, yíanor honó inkar gorí no faribó, hámaha Rohingyare genocide goijjé de yíanor mane elan goríbo de yían aññí acá gorí. Kiyólla document sobut zettór maze tuli dóijje bekkúne, military hókumotor hélaf Rohingyare genocide goijjé de yíanor faisala judge, court or judge de asé dibo buli aññí acá gorí. Yíanor maze zodi court or torfóttu Rohingyare genocide goijjé de yían zodi boyan dedde óile, elan gorédde óile, tóile genocide goillé Rohingya koum iínore de asé hók loi don, keéngorí wafes decor maze foóñsai don, ar ítara de asé ziín nuksan ókkol óiye, iínore yoji hoó de, hótifuron ókkol don, iín bekkún foroz ói zaiboi, iín bekkún aái zaiboi. Genocide goijjé hoilé iín bekkún aái zaiboi goi. Rohingyare zulum goijjé de yían, zodi genocide goijjé en hoiyóre court or torfóttu de asé genocide óiye en hoiyóre zodi elan dedde óile, tóile Elan diya yó foribó kiyólla, Runnesa Lengma hotá óilde document sobutor sáñte uggwá department or torfóttu eçé de asé tuli dóijje. Eçé fúañti bana Gambia no. 11 wán dece, German óite, France óite, endilla, hokkán dece bóli fúañti, itarar fúañti 11 wán dece de asé, Gambiar fokko eri Rohingyar mamala yián tuli dóijje tolla. Judge or torfóttu hámaká Rohingyare genocide goijjé hoiyóre elan diya foribó, añár buzá mozin Runnesa Lengma hoódde, buijjó né? Zodi Rohingyare genocide goijjé de yián zodi elan goijjé de óile, tóile genocide goijjé de uggwá koumore ítarattú decór maze wafes dite keéngorí diya foribó, ítarar hók loi, ítarare zulum goijjé de hínor bodola óite ítarar das din de, dhon sompotti ókkol nuksan goijjé, ín bekkín yoji loiyóre, hótifuron loiyóre de asé, wafes foóñsai don, mani duniyar uore de asé, ítarar court or torfóttu, tarár uore wajib ói zaibói goi. Añára bokto ibáre entezar goijjúm. Hotá óilde buijjó né? Tóile yián court e inkar gorí no faribó, kiyólla document sobut sáñte tuli dóijje tolla, aró fúañti 11 wán dece, dhoóñr dhoóñr dece de asé, Gambiar torfóttu Rohingyar mamala yián tuli dóijje tolla, military ye inkar goríbo, inkar goillé yó military hári no faribó, kiyólla sobut document sáñte asé de tolla. Añí acá gorí de Rohingyare genocide goijjé hoiyóre de asé, óiye hoiyóre elan óibo de yián, en hoiyóre hoódde. Buijjó né? Báiyain dua goró, fura Rohingya koumore dua goró. Incállah, biiznillah, court or torfóttu zodi Rohingyare genocide goijjé hoiyóre elan óile, court or kanun mozin, duniyar law mozin, Rohingyare zedukkún nuksan óiye, Rohingyare genocide goijjé de, kattí de, mattí de, hínor bodola bade yó, Rohingyar zedukkún zinis nuksan goijjé, hín bekkún hótifuron diya foribó. Buijjó né? Rohingyar zagat, Rohingyar hók, Rohingyattú ek santi zaga uddúa, mani ekkán, mani, ya uddúa, hók uddúa Rohingyare no di no faribó. Bekkún duniyaittú loi dibar hók mani zaibo. Hotá buzón né? Te yián dua goró, fura Rohingya koum dua goró, bazi ókkol. Edda hottú duniyar dhoóñr dhoóñr de asé, court or maze genocide or mamala solé de yián or maze Rohingya insaf fán. Ar edda hottú moidanor maze zin lagatar zulum gorar roiye Mog bagi ókkol, itarar uore yó case fán. Itarar loi yó case fán. Añára onora bekkúne dua goijjúm bazi ókkol. Allah subhanahu wa taala Rohingya koumore hók loiyóre, azadi loiyóre duniyar, mani, oinno oinno koumor dhoilla Arkanor zominor maze bosobas goríbolla Allaye toufik ata gorí douk bazi ókkol. Bekkúne dua goijjúm. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.